Deh, taruang lai banyak buah. Ubi bantuaknyo lai gadang-gadang. Kok lalidai lai, alhamdulillah, subur. Tabu baru ka batuneh ruehnyo baru. Bagak lai ko kini ko ah. Alhamdulillah lah. Pokoknyo untuang-untuang panen awak manjadi, ha, makmur iduik awak ka depan. Hei, sia lah nan manelpon ko? Halo? Ai, Da Jamal mah. Ai, jadi, jadi, Bang. Tanang se lah. Pokoknyo awak jadi baralek, Da. Tentang peteta-petiti tu ado. Pokoknyo Uda mampersiapkan se lah, bara urang kaluarga Uda nan ka tibo ka rumah, dinanti samo kakak ambo. Kakak ambo ko tungga babeliang, kakak kontan ambo bana mah. Inyo pandai sadolahnyo, Da. Ah, jadi, jadi, tanang se lah. Jam bara Da Jamal ka rumah beko? Ah, jadi, bia awak imbauan Uda awak ko, Uda awak ko sagalo santiang. Di kampuang ko inyo tasabuik sadolahnyo. Ah, tanang se lah Uda. Tentang adaik Minangkabau, tentang peteta petiti, inyo sadolahnyo. Ah, jadi Da, awak tunggu yo, Da. Ah, dadah, Bang. Alhamdulillah, jadi jo awak balaki. Ha, ndak itu doh. Kini wak imbau Uda awak ko dulu. Nah, jaguang, bayam, kangkung, sagalo jaguang, sagalo macam ubi bagai, tingga lah dulu. Awak ka maimbau Uda awak dulu. Wan Ipin, Da Jamal ka tibo. Wan, Wan Ipin. Anam 62, patah lah kalua ko mah. Si anu nyo. 62, oh, manjik tak kapik. Ha, yo. Patah lah mimpi, eh. Mimpi tapijak samuik. Ha, 73 tak salah, eh. Ko nomor BT rancak ko mah. Ha. Ba, lah kanai. Oi, Mak Ipin. Oi, Mak Ipin lah. Payah bana angku kalua tangah. Patah ni ampiang angku kalua. Mimpi apo tang? Mimpi tapijak samuik. Ambo dari kabek ulah. Itu mimpi beda berarti nak. Beda, beda. Dari ma Mak Ipin ko? Itu yang ambil. Hah? Batanyo dek urang gilo buah tu. Urang gilo buah. Ya, kita kan tahu tu barang ko kalua tu. Barang ko kalua, eh? Iya. Si Wan, si Wan Jambak kan datang tu. Kan nak urang gilo tu. Urang gilo tu, ya? Magiah ongko tu. 4112 tu ma nan kalua tu? Eh, nek amak nek kalua ongko bisuak tu. Itu tanyo lah kinyo. Tanyo aja, ya? Kini ambo masang 12, 14. Bah, pasang lah ongko tu, ndak? Ado. Pasang, pasang tu. Pasang 10.000, pasang 10.000 ya. Ndak? Itulah. Untuk padu idik ni nak, Min. Ya, leh. Iyo. Mak ulah, mulut wah, nomor BT wah, kalau gua tu ko. Wak nan mudo-mudo, eh, manik, wah, lalu. Eh. Awak nan sibuk tu, baraja silek, baraja pasambahan, baraja tari. Lah baralih profesi awak, wah, Memet ni lah, manga tu budaya-budaya tu nak masuak tu, tu. Ha, 73 dah, Wak, wah. Manjaleh ko, ya, 73, ya? 73 dah, Wak, wah. Ha. Lai kadang iduik ado pasambahan-pasambahan tu. Oh, indak, nak ambiak lah tu, dah. Wan! Wan Ipin! Ah, kita memang dah. Wan Ipin! Eh, iyo, Mak. Oi! Wan! Manga lo kamari? Adiak, adiak Mak Ipin lah. Inilah, Mak. Manga, kamari, kamari lah. Mari lo. Wan! Adiak lah, kamari lo. Oh, hampir urang rumah ni. Siko Wan duduak rupo, Mak. Ya, kamari, kamari lah, Manga. Duduak, duduak, duduak. Eh, mandeh awak lah panek mancari dek ka parak-parak jaguang bagai, ka parak ubi bagai. Manga? Iko, Wan ah. Da Jamal nyo ka tibo mambaok kaluarganyo. Tu? Tu harus nyo jambo. Eh, tapi, Wan kakak satu-satu, kakak kontan surang lai nyo. Iyo, kakak tu lai jaleh. Iyo. Tu alai. Da Jamal tu siapo? Ambo. Calon laki, eh. Oh, calon, eh. Calon laki, eh. Oh, iyo, iyo, iyo. Ko sia ko, dak, Wan? Kok Awan, jauah mah. Salapik sakatiduran. Salapik sakatiduran satu-satu lo, itu Jamal tu yang baik-baik bawa. Oh. Nah, tu bah. Tu bah. Inyo ka tibo mambaok mamaknyo. Kan tu Wan nan ka manantinyo, sia di awak lai. Yo, nanti se lah rumah, kan banyak yang padusi rumah mah. Padusi-padusi ma dek Wan kua. Tunggu lu, Jamal tu barang. Oh, itu dulu. Ndak ado hubungan jo angko. Oh, ndak ado. Jamal tu namo urang. Eh, dah, ndak usah angko-angko jo lai, den pangaruah-pangaruah jo Wan ambo lai, bete ka bete se. Kini ko ndak itu doh, kini ko urang adaik dah. Oh, mananti jo adaik. Iyo, mananti jo adaik. Tu disambuik keluarga dah Jamal ko. Bamanih-manih lah awaknyo dah. Upan se lah. Cari niniak mamak, ko upan. Ah. Manga lo? Kan bisa diupahan mah. Apo kecek Wan ka baupahan kua? Ma bisa patata patiti ko diupahan? Eh, mandeh yo. Baa lo dek Wan ko, ko ka baupahan. Namo ndak pandai doh, ndak pandai. Apo yang sibuk urus bisnis ah? Oh, ni. Eh, namo ni, eh? Kalau pasambahan tu, sari, eh. Urang nan gaek-gaek biaso nan mudo-mudo ko karajo bete di lapau. Iyo, ko awak bisnis, ko. Bisnis. Di Tuhan nan kayo. Eh, Wan, Uda, danga elok-elok, bantan ka talingo Uda jo Wan ko, ha. Petata petiti ko ndak urang nan gaek-gaek se nan ka baraja doh Da, Wan. Awak nan mudo-mudo ko nan ka maju, nyampang lah mati nan gaek-gaek ko ka manga awak. Iyo, a nan dapek dek kami batata batiti tu baraja adat tu. A nan dapek dek kami. Banyak niniak mamak pandai main, rupa lagi nyo lagi pitih. Dek yo malu bana den dek keluarga Da Jamal ko nyo, ah. Awak lah mangecek ka Da Jamal, Wan Ipin pandai sadoalahnyo. Mano Ipin? Ah, lah. Bisa lupa lo. Ko pitih cari niniak mamak upahan. Ah. Nah, pailah barangkek lah. Barangkek lah. Kurang tambah kurang ko. Iyo. Kok kurang, kurang tambah ko. Iyo. Jadilah. Iyo, iyo, iyo. Awak ma pernah baraja itu? Ndak pernah baraja itu doh. Kalau nomor miti nanyo awak bisa, eh? Apo lai pernah? Awak lah disuruah apa, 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 apa. 62 ni, eh? Oh, 64 berarti 63. 63.